Hai. Tu baa nak awak caritonyo tu ah. Alah 39 umuanyo, alun juo babini doh. Eh, sia urang amuah babini, dinyo cak itu kan. Baru kok cak itu se Uda, nak awak tu mah. Ya, saparuah masak se tu. Yo kan nyo laki-laki, tu nyo babini. Oh, walaupun saparuah masak se. Malu se. Pai ka pasa, nyo gunjiangnyo dek urang. Ah, pai duduak di lato, ah, nyo gunjiangnyo dek urang. Itu baa lai, bilangnyo model itu lo, keadaannyo, bawa antah nak mampabininyo nak. Sajak umuanyo 21 nak babini lah, ini lah 39 umua. Alun juo nak babini lah. Nanti bapanggia nyo. Ma nyo, di ma nyo malala, ma nyo main. Anggia lah dek Uda, anak Uda mah. Ma nyo. Imbau Di! Adi! Indak si Adi namo doh. Imbau si Ani. Imbau nyo nah. Perasaan si Adi, nyo lagi nak kira namo bilang berarti si Ani. Iyo, si Ani namonyo kini, imbau se lah. Ani! Iyo, Bi. Duduak, duduak ang sinan nah. Ah, Bi, Abi kan mancaramahan Ani. Yo, duduak ang sinan kecek den. Bi, kok ka makan baa lo, Abi ko. Ado Abi. Mangecek lah. Apo, Bi? Tapi Uda nak ka mangecek tadi. Abi nak mangecek tadi. Mangecek lah. Di. Dia tetap mamanggia si Adi, walaupun si Ani namo. Ani. Pokoknyo Ani, kecek Ani. Adi lagi namo, lagi lahia, nah. Aduh, Abi kok Ani, kecek Abi. Jo kabau lagi namo lah. Jo kabau. Eh, maksudnyo babanding kabau nah. Adi Saputra namo nah. Baa jo ganti jo Ani Matua Lesti. Pokoknyo tu nyo Ani, Bi. Ah, Ani lah. Ani. Apo anak Abi kecek ang tu dulu? Lah bara umua Ani kini? 22. Baru kok samo ko baduo? Itu kan gara-gara Abi kan, makonyo anak model itu. Ya, Abi, ka ma lo turun aia tu ndak ka taturunan dek Abi le. Ado Abi tu. Dia dulu model iko, tapi dia dah berubah kini. Ah, tu kan. Dia laki-laki kini tu. Alah lunak se Abi mangecek model itu tu, ha. Bisa diubah tu sabananyo, manjadi laki-laki awak. Dulu wakatu ketek-ketek dulu, Umi balian Ani boneka-boneka dulu. Pakaian-pakaian padusi. Ah, Abi model itu lo, babalian-balian lo boneka dulu Adi. Tu model iko jadinyo le. Salah lo Ani. Yang toto dan iyo lah, tu boneka ko boneka teh. Aku ya toto tu. Ah, kini model iko. Dangan Abi mangecek deh. Ah, jadi. Jan malawan jo ang Abi mangecek. Ado malawan tu, tapi bertentangan ceramah yang Abi agian tu. Ndak ado batentangan, pokoknyo dangan dulu. Dangan se lah. Mangecek, ado cek lu baru ang mangecek. Dah barabuk-rabuk model itu dulu. Jan sudah bini nak. Dak itu dah dangan lah dulu. Aduh. Umua kini lah 39 lah, Adi. Tu? Lah, lah patuik ang barumah tanggo. Lah patuik ang babini, sagan lah, sagan Ami ang pai ka pasa. Ang dulu babini, itu jo urang nanyo lah kami ang pada. Umi dangan lah, Bang. Umi dangan lah bagi. Iyo, baa nak ka didangan, ado talingo mah, baa nak ka didangan. Umi Abi dak sayang ka Adi tu. Eh, kok dak sayang, dak panggia ang Ani tu. Kok dak sayang deh. Kok dak bisa ditentang batin Adi tu doh. Nah, kini model iko, bilo ang ka babini lah ado calon. Iyo. Dak ado ramuah jo ang sorang dah. Nyo, Adi tu payah mancari, Bi. Banyak permintaan gitu, Bi, ah. Bialah kayo asal rancak gitu. Alah ado dek Abi. Carilah dek Abi tu. Bialah kayo asal rancak. Ado yang model itu. Kalau indak, jangan sepaso. Itu yo payah banyak nak kandak. Bialah kayo asal rancak, wang buruak nyo. Kandak ado model itu. Kan Abi mah yang malayan mah, yang mamancan mah, yang suka. Ndak ado yang mamancan, mamancan mah. Eh, Tuhan. Baa kok sampai model iko? Bi. Lai buliah Ani batanyo ka Abi, Bi? Ai. Tapi jawek jujur, Di. Baa kok sampai Abi jo Umi sampai bajodoh? Sadangkan bantuak Abi se bantuak mingkaruah masiak. Kok bisa yo, Bi? Dia gagah dulu, kini dia dengan buruak je kah? Aduh, sambuang di koko. Dulu six pack badan angah. Atletis, putiah, rabuik balak tangah. Iyo tu, Bi. Tadi kami awak dulu, kami dulu. Kan, kini nan buruak sia namuah ado lai. Itu nan buruak-buruak lah banyak. Itu mana cewek-cewek kanai ati. Macam guru dia miang kadang-kadang lai. Ngarti dah lah. Iyo. Jadi, baa carito Abi tu dulu? Ko caritoan ka Ani. Tanyo kami, ya. Baa carito Abi, caritoan lah, Mia. Sabananyo panjang carito. Ah, tapi model iko carito. Ci. Iyo, Da. Uda pengen mangecek nan mato tu, Ci. Baa kok nan mato, Da? Yo, mato Uda duo, mato Uci duo, mato paja ko duo. Paja-paja baa, urang banamo, Yan. Buliah manggaduah cewek, urang jadi paja-pajaan, panggia namonyo. Ma, iyo anak mato, Ma. Eh, taruihlah. Jadi gini baa, Ci. Uci milih sia? Milih Uda atau milih Kapunduang ko? Kapunduang jo lai. Tak ado namo nan lain dari Kapunduang. Ko den tangan ko, Yan. Ini sarah Uci tu lah, milih Uda atau milih sia. Kalau Uda jaleh ko ah, dari ujuang tu sampai ujuang siko, tu Uda nan punyo. Uda takilau gadang siko. Banyak juo sudah, yo. Banyak lah. Jadi kini baa, sia yang Uci pilih? Iyo ndak tahu, Ci, dah bingung, Ci, milih. Tapi Bang Opet tu nyo urangnyo elok, jujur. Kok katiko badak Ci abih, sampo Ci abih, parfum Ci abih, sabun tombak Ci abih. Aduh, Bang Opet ko taruih. Giliran Uda, mintak bali sampo se. Tunggu lo, lauak Uda abih dulu. Tu ndak basampo Ci mandi lo. Ini tu, terserah Uci. Kalau Uda kan lah jaleh ko. Tu Uda, apo hasil jerih payah Uda ko. Wah, Rian tadi. Wah, Yan. Kawan lah. Duduak, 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 kawan. Ndak ado duduak-duduak ni, Yan. Kini urang rumah ambo lah mihang ambo, lah berang-berang nyo ambo, ah. Bajanji 2 ari. Kini lai duo, pi 2 minggu, baa caritonyo kini ko, ah. Bajaleh lah ambo kini, ah. Nyo, ah, sudah, sudah. Si Rian ko, ah, patang bajanji jo ambo 2 ari, kini lah 2 minggu, dak iyo baliak-baliak oto ambo tu. Oh, barental oto. Tu bakecek lo awak punyo oto ka urang. Tu manggaduah cewek. Iyo pangicuah, ah. Tu aro namo tu. Den walaupun ndak ado apo nah, den jujur, den ikhlas. Tu mano bagoda-goda cewek tu. Ado yang suci tiang lai nah. Oh, jadi panduto Uda yo. Dak kecek ni oto jerih payah Uda ke. Dak taunyo oto rental. Jadi baa kini, Da? Mau, Ci, Yan. Kini baitu se lah, Yan, ah. Kalau lai ado ati niaik nak ka mambayia, anta se lah ka rumah. Sakik tajiliang mah. Ah, baa, Ci? Iyo, Uda ko ado utang gitu. Kini iko se lah. Ci mintak Bang Opet se lah. Oh, ndak bisa doh. Ado ndak tarimo doh, percuma salamo ko den perjuangkan mah. Lah payah den perjuangkan, sempat kalian manikah baduo den sumpahan. Anak kalian tajadi saparo masak andaknyo. Ha, kan lah jaleh carito Amiang tu. Ha, model itu kajadian. Jangan tiang lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, tu dulu-dulu katonyo Ibu yang mantan. Oh, iyo, iyo. Ah, duduak lah, Reni. Baa tu, Bu? Oh, sia namo ko? Reni, Pak. Reni. Di ma Reni tingga? Dakek rumah Pak Samsuar tu, Pak. Oh, Pak Samsuar balakang ko? Iyo, yang di balakang. Oh, iyo, rancak lah yo. Lah balaki? Alun yo, Pak. Apo tu, Pak? Anak apak alun lo babini lai dah. Kalau dia amuah Reni jo anak apak, apak aduan sajo sakali. Untuak iko, Pak. Reni tu ado lo kriterianyo, Pak. Apo kriteria? Bialah bansaik asalkan jantan. Kalau maniko baa lo ko, Pak? Bialah, Pak, Pak. Lah bara umua Ani kini? Samo ko baduo. Duo-duo. Kan kayak mudo aja tu lo. Kuyo anak aja itu jadi. Ni nan buruak sia namo ado lai. Tu nan buruak-buruak lah banyak. Itu mana cewek-cewek kanai ati. Macam buruak juo miang kadang-kadang lai. Ngarti dah lah. Iyo, abih tu gata, iyo. Ado gata ko iyo kecek penonton. Dak ado penonton, dak ado gata. Tanyo tadi, Bang, tanyo tadi, Bang. Ah, jadi kini. Anyo ba ma, apo itu? Beko agak carito agak. Anyo beko carito. Anyo barek sadang carito agak. Jadi saya mulai dulu. Abang, Bang, anyo, Pak. Jadi, Bang, carito. Nah, itu dari ini. Abang macam tu, carito. Abang carito, Bang. Itu carito, Bang, sampai ya. Oh, ado caritonyo. Ya. Nah, Sen. Jadi, baa kini dah? Kini ambo ndak mau tahu doh. Urang rumah ambo lah meha lah bacakak lo jo ambo kini, kini ambo minta kunci lah, sebagian rumah kunci kan. Kalau kunci ko ndak kabur doh, urang tu kunci-kunci doh. Ah, kini kok ado niaik ati Rian ko ka mambayia, ado salah ka rumah. Ambo lah paniang, lah bacakak ambo jo urang rumah kini mah. Lah sakali ko ambo ngecek jo Rian lah. Sakali lo ambo barusan jo Rian lah. Lah, Rian. Ndak. Ndak ado ramuah jo ang sorang, dah. Nyo, Adi tu payah mancari, Bi. Banyak parmintaan begitu, Bi, ah. Bialah kayo asal rancak gitu. Alah ado dek Abi. Carilah dek Abi tu. Bialah kayo asal rancak. Iyo. Ado yang model itu. Kalau indak, jangan paso-paso. Itu yo payah banyak nak kandak. Bialah kayo asal rancak, wang buruak aja. Bukan nak model itu. Kan Abi mah yang malayan, mah yang mamancan, mah yang cetak. Nah, dia mamancan, mamancan, mah. Cetak, sah. Rian ko, ha? Patangnyo maminjam, manyewo oto ambo 2 ari katonyo. Kini lah 2 minggu, alun juo ado kajalehan lai. Oh, barental oto. Tu bakecek lo awak punyo oto ko urang. Tu manggaduah cewek. Iko ngicuang, ah. Waro namo tu. Den walaupun ndak ado apo nah, den jujur, den ikhlas. Cuma lo bagodo-godo cewek tu. Ah, tu jadi suci tiang lai nah. Oh, jadi Uda panduto kironyo, yo, Uda kecek ni ko hasil jerih payah Uda.